two. Cek. Nggak nampak lagi.
Tapada deba rohata masuk mahita di parminggota marede mahita. Yesus Raja ni sudi usian abadi tolong aku si sombong susah sana uduh haki Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon, amin. Nunga di paboton ibana tuho ale jolma, manang na denggan jala manang na niluan ni Jehovah siako, ima mangulaun sabing dohot holong ni roha habdiha basaon, jala mar pangalaho haserepon maradopon debatam, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, upang idohami tuho sailehon matuhami tod dini hasitongan dohot dame, asa tekasu botohami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulahuni sian nasa gugunami marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Marede mahita. Saluhut mi tang hilap doa
debata di Minggu Sadarion, imana tersurat di Konvensi HKBP tahun 1996, pasal 5, taringot tu kebudayaan dohot lingkungan hidup. Taha porseai jalah taha tidakot do, di topa debata do jol manang inganan permianan, dohot inganan pangulon na di Portibion, sada Musa 2 ayat 5 saat roya 15. Ibana do na punasa sudi, na mangalewon hanguluan tu sudi na tinopanay, inganan pangulaon ni Zolma, ima darat, laut dohot hajak kajang manang langit dohot ruang angkasa. Lilihot debatado huasa tu Zolmai laho paulihon Portibion, di bagasan tanggung jawab nagok. Dilihon ibana do parhataan, uning-uningan, parhinaloan, kesenian dohot parbinotoan songon ula-ula ni Zolma. Songoni aturan laho mamuji debata, dalan laho pauliulihon dot pajagaron parsauran ni Jolma asalam patar marbungaran harajaun ni debata marhite kebudayaanna. Alai situlahat do kebudayaan namar lauk hasi pilih beguon dohot namaralo tuhata ni debata ulau ni Kristus paluahon Jolmai nasa natinopai songon Portibion sadiri di Kolose sada ayat 15 saat 20 dohot Roma walu ayat 10 saat rodi 30. Marhiteon tahatid dako do tanggung jawab ni Jolma panguluhon sudi na tinoppa ni debata manang melestarikan asabui ibana mangula hipas dohot marhasonangan manang sejahtera pesalmen walu ayat 4 saat roya 10. Talo do akka usaho na manigai lingkungan marhite na manutungi dohot manabaihau di tobak manang harangan di ulangan 5 ayat 20 saat 10 saat roya 20. Taalo do akka huaso na mangalitohui aek dohot awang-awang manang udara nang aek panirisan manang limbah na marisi rasun sian akka pabrik-pabrik marhite na so mangaturehon halalaho ni aek panirisani dohot pencemaran udara. Pola tahe manegai aek si inumon dohot parhosau ni Jolma manang polusi manang pencemaran lingkungan. Paheba pesalmen 104 ayat sada rodi ayat 20 pangukapot 22 ayat sada saat roya 2. Ima sahatna atong rak mangidugo mahita lahu mangulahon nobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nobar tu patik mi. Amin. Marede mahita.
maroham mida dosa nasa pangalason nami nagudangi asama Kristus Tuhan nami. Ale Tuhan dibatasi topalangi doho tano, jod dohami lalap maradopon akan tinopana asingi. Masa jod hami lalap holan mamikir hon jol masambing. Asiroham, saya sesama dosa nami, naso menjaga hon hinaulini natinopami. Ale debata hodo mual ni hanguluan di sude natinopami, lehom mahadameon tu saluhut natinopami. Ale Tuhan debata, pangalaho hamakuson nyujol maido gabe botsir ni hase sagasegani natinopami. Akahau nungalam suda, laut, sungai, nunga digohi akan narotak. Aka pahan-pahanan pedang adong be hasonangana. Partiboani ungalam tumapna. Asi maroham, saise sama dosa nami, naso menjaga hon hinaulini natinopami. Ale Tuhan debata hodo mual ni hanguluan di sude natinopami, pasuang mahanguluan di saluhut natinopami. Ale Tuhan debata, jojo doro akamara dina humayang kami. Logo ni ari, dolog namar sursur, mohop ni ari, aek magodang, dohot lan na asing. Sudei alani hajahaton dohot halaku sonami. Asi maroham, saya sesama dosa nami, naso menjaga hon hinauli natinopami. Atong tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi pangalausim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mulak maho tuau, ayaw do si paluaho, hasangapo madi debata na digijang. Amin. Maredema hita. Tabigima hatani debata turpuk dari mingguon,
Imana tersurat di Filipi sada, mamukasian ayat 21 sahat rodi ayat 30. Ai Kristus dohangulua diau, jalala banang hamatean. Tanggo mat parbuai ulauki hinor honingolo ni dagingon. Gabe dangu boto manang dia palitoku. Dua cado manosakahu, malungut doa borhat, asarap dohot Kristus, ai dumenggad situtudoi. Alai rumikot domian di bagasan dagi alani. Jala makaposi, ubotoma, mia doau jala tinggal rap dohot hamu sudi, lau patibul jala pahicca haporsia muna. Asalam sumurung pamuji-muji ni Kristus Yesus Kristus ahu. Dinaro ahu muse Tuhamu. Asal tu barita naulini Kristus ma pahobar hamu parsaura muna, asa huida di hamu, dinaroyau manang hubige taringot Tuhamu, tagan padau-dau dope, pabuana hot hamu jongjong di bagasan hasadau ni toddi, jalarap marukil, marsadani roha maka porsai barita nauli. Tung unang maolohamu pambibiaran ni aka alo ni agia ape. Tanda ni hamahuan ma'i dinasida. Alai dihamu tanda ni haluaondo. Jalasian de batadoi. Ai pola dia sinurahau Tuhamu, marsitaunon humokop Kristus, dada holan nama kaporsiai bana. Jala dihamu do nuaing parukilon. Nuaing di idahamuna di ahunan. Jala nabi negimuna nuaing taringot tua. Ima sahatna, martua duaka na tumanghion hata ni debata, jala no peopsa. Amin. Marid demahita. Tahati maha porsiau tai, songon nahi tinadako ni donganta sah porsiau di sardok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sato di perbadia, andorang suha bubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni Silatus. Na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tuba mandotoru dong ditanom. Na mulak mangolu diari patoluhon. Na manaik tu surgo.
lahul dusia menunde bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tutanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasisan di dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Udul mamu. Salam, amanginang guarni parminggota minggu pa 10 onopon dung Trinitatis tanggal 24 September 2023 do topik di pasuang Jehovah hinadenggan ni ngolu ni jolmai titing na maragam na parjolo ucapan salam. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat hari Minggu tu sude ruas ni huria nama dohoti parmingguan sadarion. Jala akka tamue nami na sadarion dope parjolo sahali marminggu di gerejaon. Hupasahat hami hata parhorasan sian huriatta. Jala selamat beribadah. Di pasu-pasu debatama hita marhite parminggota sadarion. Napaduahon ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan. Hami parhalado Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasahaton. Selamat ulang tahun hatutuwu dohot ulang tahun parsaripeon turuas namar ulang tahun di minggu paupaton di bulan September 2023. Sai dilehon debatama gajang ni umur hahi pason dohot akalas nyiroha. Hatani debata tu nama ulang tahun. Ima madok moleate do ahu toktong di debataku sialahamu. Marningot asi niroha ni debata naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Sada Korin sada ayat 4. Aka guar-guar na marulang tahun kelahiran dohok pernikahan boima taida songon natar surat di titing sadarion. Nomor 3 naing manjalo pasu-pasu perbogason. Titing perjolo naing manjalo pasu-pasu perbogasan calon panguli Brigadir Daniel Tambunan SH anak ni Amata Esron Tambunan tubuni Inata Merida Sialagan Sian Huta Jalan Lintas Jaya Kecamatan Pelekat Kabupaten Bungo Huria GKPI Kuamang Juning Resort Bukit Sion Muara Bungo. Dohok calon orowan Dr. Agnes Cynthia Silaban, Boruni Amata, Insinyur Perlindungan Silaban, Tubuni Inata, Rina Kurniati, Boru Sitompul, Sian Jalan Seibila, nomor 55A, Medan, Ruas Wekana, Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel, Medan. Saka pamasu-masu nasida di hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2023 di GKPI Kuamang Juning Resort Bukit Sion Muara Bungo masuk pukul 10 WIB. Titing paduahon, titing parjolo dohok paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagasan calon panguli Yan Chris Beri Sihombing SE, anak ni Amata RR Sihombing Eskom, Tubuni Inata M Boru Tarigan Esos Sian Jalan Sebrantas nomor 80 Sada Strip 91 Medan, Ruas Bethlehem. Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan, doh calon orowan
Natasha Borumunte SE, Boru Niamata, Tupak Munte SE, almarhum Tubuni Inata, Neti Boru Tampu Bolon, Sian Jalan Perbatasan nomor 5, Medan Johor. Huria HKBP Simpang Marindal, Resort Simpang Marindal. Sakak pamasu-masuon nasida di hari Jumat tanggal 20 September 2023 di HKBP Immanuel, Resort Immanuel Medan, Jalan Sebrantas nomor 42 Medan, masuk pukul 9 WIB. Paupaton Papungu Pilihan. Sadarion Papungu Pilihan 7 Lodohita 2A 2B. Haporluan ni kantor pusat Dohot Namarboho. Paduahon tu hari Minggu tanggal 1 Oktober 2023 nanaing ro Papung Pilihan 7 Lodohita 2A 2B tu haporluan ni kantor pusat do haporluan Natal. Nomor 5 pertangyangan WEK. Pertangyangan WEK di hari Rabu dohot hari Kamis tanggal 27 dohot 20 September 2023 masohot majolo di mingguon. Pertangyangan tapatu-patu hari Rabu dohot Kamis di tanggal 4 dohot tanggal 5 Oktober 2023 nanaing ro. Paunopon torop ni perhalado dohot ruas semandohoti pertangyangan Bui Mata Jahabe, nomor 7, nomor 8 Bui Mata Jahabe, nomor sia Sekolah Tinggi Bibel Frau HKBP. Dalam rangka penambahan fasilitas Sekolah Tinggi Bibel Frau HKBP, rodo tu tonga-tonga ni huriatta proposal bantuan dana marhite titingon mardala do inang Bibel Frota laho pada laton proposal tu piga ruas. Las marohatta laho manupahi Sekolah Tinggi Bibel Frowi. Nomor 10, Varia Panitia Pesta Profesionalisme Penata Layanan tahun 2023. Perjolo rapat panitia. Rapat rutin ni panitia pesta tahun profesional penata layanan dilaksanakan pada hari Minggu masuk pukul 19 WIB bertempat di ruang konsistori gereja. Nomor 2, kegiatan lelang kor. Pada hari ini Minggu 24 September 2023 sesuai dengan kesepakatan dan sesuai dengan keputusan bersama untuk melaksanakan kegiatan lelang dari masing-masing pengumuman kor di gereja kita yang tampil di Minggu siang kor lansia, dan untuk hasil lelang kor di minggu yang lalu dapat kita lihat pada lampiran warta gereja kita. Dan hari ini adalah hari terakhir untuk kegiatan lelang kor di gereja kita. Nomor 3, Bazar WEK. Bazar pada hari Minggu ini laksanakan oleh WEK Getsemane di teras gereja kita. Untuk itu, mari Bapak Ibu, saudari agar dapat mendukung kegiatan bazar dalam rangka keperluan kegiatan pesta di gereja kita tersebut. Untuk daftar penerimaan hasil bazar dari masing-masing WEK dapat kita lihat pada lampiran warta minggu kita. Nomor 4, bazar dan total pemasukan sementara. Pada lampiran warta kita dapat kita lihat daftar penerimaan hasil bazar dan total pemasukan sementara yang telah diterima sampai dengan tanggal 22 September 2023. Nomor bagian 11, Dewan Koinonia. Seksi Naposo Bulung. Di hari Sabtu tanggal 30 September 2023 nanaing ro di Patupa Seksi Naposo Bulung do PHD. Pertangyangan remaja Naposo Bulung masuk pukul 19 WIB maringanan di gedung sekolah minggu. Do mutusi riama remaja dohot Naposo Bulung mandohoti ulaoni. Nomor 2, Seksi Paropuan. Di hari Jumat tanggal 20 September 2023 di Patupa Seksi Paropuan do PHD pertangyangan di Paropuan di Huriatta masuk pukul 15 WIB 15.30 WIB maringanan di gereja.
Domutusi ria masudi parupuan ni huriatta madohoti partangyangan. Nomor 3 subseksi punguan ina Kamis. Denggad do mardalan ulaon PHD kebaktian Padang maringanan na pinatupa ni punguan ina Kamis na di hari Kamis tanggal 21 September 2023 na salpu di Bintang Johor Swimming Pool Batang Kuis. Na niuluhan ni inang Bibelfrow te boru tambunan dohot Dewan Koinonia Sintua M boru pasaribu hipas ditiki borhat suang soni hipas ditiki mulak muse tu huriatta. Nomor 12 Tajahabema. Nomor bagian 2 seksi musik mamuka di hari Minggu nanang ro tanggal 1 Oktober 2020 mardalan songon nasomal ma aka jadwal parkoran di huriatta di parmingguan pagi pukul 8 WIB dohot minggu siang pukul 10.15 WIB. Nomor 10 Tajahabema. Nomor 14 Tajahabema. Nomor 15 ruas na opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas. Na parjolo SO Pardede Wek Galilea di Rumah Sakit Siloam Jakarta. Nomor 2 Nyonya Simanjuntak Boru Tampu Bolon Opung Florencia Wek Jericho pemulihan di rumah. Nomor 3 Elpin Pangaribuan Bapak Yola Wek Nazaret di Rumah Sakit Adam Malik. Nomor 4 Dr. Erwin Pardede Wek Bethlehem di Rumah Sakit Jantung Harapan Kita Jakarta. Nomor 5 Effendi Sianipar Wek Bethlehem di Rumah Sakit Adam Malik. Nomor 6 Giovanno Albrecht Simanjuntak Wek Jericho di Rumah Sakit Royal Prima. Tabuam madi tangiang ta amanginang asa malum aka ruas ni huriatta kadongan ta marsahit. Nomor 16 Tajahabema bagian 2 titing parhepengon sentralisasi doh non sentralisasi doh transistori. Boy mata taida songon na adong di lampiran parhepengon ni huriatta di minggu sadarion. Jala mauliate ma pasaat hami tu akka ruas naung mga lehon pilihan bulanan, tahunan, pilihan persepuluhan, hamuliateon tu huriatta. Sai ditabay tu hatta mana sa pasu-pasuna tu hamu ruas ama inanami huriatta HKBP Immanuel. Songoni masaha ni titing dihita di minggu sadarion tu hatta ma nama masu-masu hita doh mga ramoti hita. Songoni ma titing moliate. Tapa punguma peliata sada A dohot sada B huhut mahita marede.
debata na sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madi hita manginang. Nunga bongot hita tu minggu pasapulono pondung Trinitatis, jala molo tapamana naking aka edetai dohot nang sikak ni patik di padomu jala di paubuk dui tu taringot tu lingkungan hidup ala nuaing di HKBP Sadok di Portipion dohot di aka gereja-gereja na sapuda dohot hita tapatu pado hari peringatan lingkungan hidup mendoakan asa lingkungan hidup inganata rap dohot sudi akan natinopai boy lam di pauli songon topik ni minggutta di pauli di pasuang Jehovah hinadinggan ningulu ni jolma aleda doholan jolmai dohok ma nang sudi akka lingkungan hidup manang naginwaran na ekologi alani doa manginang tapi gimana hatani di bata imana tarsurat di sada Musa bidualu ayat 15 sahat tu ayat 22 sada Musa walu ayat 15 sahat tu ayat 22 songonon madidok hatani debata. Jadi nina debata mamadok sinuak ruar mahosian parawi ho dohot jolmam dohot akka anakmu dohot jolmani anakmu rap dohot ho paruar ma rap dohot ho nasa binatang sian nasa namar daging akapidong dohot pinahan dohot nasa nama jirir di tanoi asa rodot nasida jalalam torop di tanoon. Jadi ruar masinoak rap dohot anakna dohot jolmana dohot jolmani akka anak nai. Ruar masian parawi dohot sude binatang, sude gulok-gulok dohot sude pidong. Sude nama masa dalanggatan di Jehovah, jala dibuat sian nasa pinahan nagajing, dohot sian nasa pidong nagajing, bahan pilihan situtungon, pilihonon na dilanggatani. Jadi dung dianggo Jehovah uap na hususi, nina Jehovah ma di bagasan rohana. Dang be ulahakku manorui tanoon alani jolmai. Ay najak do pikiran ni rohani jolma sian si etehetehonna. Jaladang be ulahakku mangaragehon nasa na mangulu songon na hubaini. Ope saliling adong tanoon dang jadi masohot saburon dohot gotilon. Aringali dohot arilas. Arilogo dohot roddoniari. Arian dohot borngin. Ido sahat ni turpuki. Dihita saluna manami nanami dongan saha persyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dina lamangararati dosa dohot hajahaton di bagasan nguluni jolmai. Sape tubuh do hatani di bata madok na manoloso li rohana manopah jolmai. Totu di patuduhonido naung jorbut do di bereng debata pangalahon ni jolmai alan yak kahajahatun nasida sian torop ni halak naung mengingani sisik ni tanoon hati hai molo tajaha di sada Musa pitui didok holan si Noak do na taruli di asini rohani debata si Noak dohot jolmana songoni nang akka anakna dohot akka ganup jolmana sidawi ima nataruli asni roha dia dopan di debata amanginang totu bolo tapamana di bagasan partikian sinuaing molonga torop jolma mangulahon dosa, molonga torop jolma na humaliang mangulahon hasalaan, maul na mahita bui dihapujungat tai mangalo manang menolak akahajahaton na tongon sedang berkembang di tonga-tongani lingkungan ta. Alayang go sinuak nangpe sudi akka na humaliang ibana nunga mardosa
jala sulahon na jahat. Tung tugu jala tung margogo do sinowaki laho mangramoti dirina dohot keluargana. Asa unang dohot nasida dohot akka keluargana terpengaruh tu akka ulaon na jahati. Molo dihalak batak tabegi padohan ahana masa imaniulah alayang go sinowak nang penga dibereng ibana nga akka hajahaton di humaliang ni ibana dan gabi doho ibana terikut-ikut terbawa arus dan gabi dohot ibana gabi terpengaruh di sudi akka humaliang naung lam jahati. Alam taruli asini roha do sinowak dohot keluargana dia dupan ni debata alanido di parit tahun debata masinowaki asa paturehon sada parauna balga jala tubagasan parawima sinowak bongot dohot akka yanakonna dohot jolmani sinowak dohot jolmani akka yanakonnai rap dohot sudi akka pahap-pahanan nasapidong akka na majir di tanoon dibuat bema pitu pasang akka nagajing lapatanna yang tidak haram nabui di pangan hati-hai jala sapasang bema ganup naso gajing manang na haram sapasang be nasubui di pangan jala naso jadi pelihonon tuadupan ni di bata. Amanginang molota jaha peristiwa air bah masa di tonga-tonga ni di partikian ni sinowak hati-hai pola hurang lebih sataon amanginang mamukka masuk sinowak dohot sude keluargana dohot akka pahap-pahanani masuk tu bagasan parauna balgai saha tuna ruar musaina sida sian parauna balgai hurang lebih di bagasa sataon di Sadamu sapitu tajaha tahun pa 600 mah di bulan paduahon di ari 10 pitu bongot sinowak dohot ripena dohot sudi akka pahap-pahanan itu bagasan parauna boloni dungi dihitsu di batama pituni parawi sia duru di Sadamu sawalu tajaha tongon di tahun pa 600 sadahon di bulan sada di tanggal sada di sima ruar sinowak dohot akka dongan saripena nang akka pahap-pahanani sian bagasan parauna balgai 150 hari ma lilingna ro akka aik sian gijang dohot sian bagasa tao dohot nang sian akka lauk gudang jala digohi ma sadok tanoon holan na di bagasan parawido na selamat anggo na so masuk tu bagasan parawi marmatiad do nang jolmai nang akka pahap-pahanani saluhutna 150 hari ro akka aiki alai lubina maamanginang hampir 7 bulan 2 bulan asa surut mula 150 hari ro aiki sudah membanjiri akka tanui berarti sekitar 5 bulan mayate 5 bulan berarti sekitar 6 bulan ma asa surut muse ay nasumari ay nabalgai gabe bui ma haruar sinowak dohot akka dongan saripena sian parau nabalgai amanami na nami dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus natabereng di son ima songod dia panguluyon ni sinowak ubigi jala mangulahon tonan ni debata gumogodo roha dohot parsihohoton ni sinowak utinggel di humaliangna ido alana dang terpengaruh ibana nang penunga torop akka parjahat jala sude mangulahon hajahaton hati-hai alayang go sinowak dohot keluargana holan marsigat tungtu de batado nasida marsihohot do sinowak ala tinggil do ibana tu mangihon suara ni debata didok debata tu sinowak masuk hotu parawinin na masuk sinowak jala di bidualu di Sadamu sawalu di turpuk tasadarion didok debata muse tu sinowak ruar maonin na ruar sinowak isuruh masuk isuru keluar
patupa parau disuruh patupa parau di patupa ibana. Disuruh ibana pamasukkan pitu pasang masing-masing sian akka pahapahanan na gajing di pamasuk. Disuruh pamasukkan masing-masing sapasang akka pinahan na so gajing di pamasuk. Sadok hobar tulomo nirohani di bata say di patupa sinoak do. Jala ido na pataridahon ubahin na dapotan asini roha sinoak sian de bata. Ala diulahon ibana di bege ibana sude akka paretta dohot akana pinasaha ni de bata si ulahonon na jala di patupa ibana sian nasarohana. Si Saul amang inang sadaraja na nimiyahan ni de bata hatihai. Kegagalan ni ibana hot ibana mangulahon parsuruan ni Tuhani. Allah dang dibagi ibana paretta ni de bata. Disuruh de bata pamation na sude musui alai ditinggalhon ibana rajana. Disuruh de bata sude nasa pahapahanan ni musui ikon ditumpas habis alayak kana marniang do di pamate ibana kana moknai di papungu-pungu ibana do dengan alasan pelehonon na tu de bata. Alanido muruk de bata tu si Saul sumuruk ma de bata sian ibana aladang ditangihon si Saul suara ni de bata jaladang di patupa hobar tu na pinasaha ni de bata di bagasan ulaun dohot di bagasan harajaun ni si Sauli. Marasing songon si Saul gabe sumuruk de bata sian ibana ala so dibege ibana hata ni de bata alayang go sinoak dibege ibana takas hatai jala diulahon dangadong protes dangadong tafsir tambahan dangadong akka sidalian dangadong akka alasan alay sadok diulahon do parsuruon ni Tuhani di bagasan roha na marsitutu. Tarulia sini roha masinoak. Anggo si Saul gabe sumuruk ma de batasan ibana. Torop halak di partikian ni sinoa ekon mate. Alani akka hajahaton nasida nasuului nasida mabege hatani de bata. Alayang go sinoak dohot akka na di bagasan parawi. Ala na taruli asini roha sinoak sian de bata. Gabe malua do sude akka na di bagasan parahu na balgay. Amanami na nami tabereng di son nang diturpukta di ayat 15 ninna de batama madok sinoak disuruh ma sinoak ruar sian parawi disuruh ma asa ruar nang akapahapahanani sudi sian parawi alaina menarik ang manginang mulai dari mendirikan perahu yang besar bahtera itu mulai dari memasukkan semua jenis binatang yang halal dan jenis binatang yang haram, mulai dari masuk ke dalam bahtera itu dan menunggu di dalam bahtera itu selama hujan dan air dari bumi terus memenuhi dunia. Tabereng di si anggo si Noak taat perintah Tuhan. Na menarik amang inang, dung selesai sudinai tanpa diperintah, Nuh mempersembahkan persembahan kepada Tuhan. Molo taringot tua kaulaun si patu paonna, molo taringot tua si bahenonna, taringot tu sudi akka nanaing si dalananna, Nuh menunggu perintah dari Tuhan. Di paimay-ibana do ahas di patupaon na marhite siyan di patupaon di patupa si Noak doi hobartu parita ni di bata alay anggo nanaing mamilihon piliani anggo nanaing pajongjokon langgatan pamilioni di bata. Nuh tidak menunggu perintah, dia sebagai orang yang menerima kasih karunia songon halak naung pinalua ni di bata dang si suru-suruon besi Noak laho mamilihon pilihan tuadu pan ni di bata songon halak naung majalo asini rohani di bata naung malua sian hamatian songon na dilehon di bata di ibana tanggung jawab marhite ibana malua ripena malua nang nasa akapahapahanan nabongot saluhna tu bagasan parau na balgai
dang besiajaran sinuak laho pajongjokon langgatani. Dengan inisiatif sendiri, dengan panggilan hatinya, dengan meresapi semua kebaikan Tuhan yang dia terima, tanpa diperintah, Nuh mendirikan mezbah persembahan kepada Tuhan. Amanginang dongan sahapursiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Pergumulatta di partikian sinuaing. Saya taitong do, sudi akka paretta, sudi akka hatani debata, sesuatu yang sulit untuk dikerjakan. Sudi akka patik, sudi akka aturan, nani atur hon ni debata, di ngolutta. Taitong doi songon sada na pasoraton ngolutta. Alanidang tanikmati, jalanang buhi hita bersuka cita, laho mangulahoni di tonga-tonga ni ngolutta. Imana perjolo, perirungat tanapa duahon. Gudang dohalak berusaha hidup melakukan tanggung jawabnya sebaik-baiknya. Istri, suami, anak-anak, pekerja, apapun yang kita lakoni saat ini di parkerejuat ta amanginang. Gudang dohi tahun memang na sangat-sangat patupahon ulau tai di bagasan parsitutuon. Gudang dohi tanah molo dilihot tanggung jawab itu hita dengan taulahon. Songon sinuak di son. Di pasahat tu ibana ada tanggung jawab. Marhite sinuak, selamat ma keluargana, marhite sinuak, selamat manang sudi akka pahapahanan na di bagasan akka parawi. Dang buta bayakob be amanginang songo dia kesibukan dohot halo jauh ni sinuak. Mulai sian paradehon, parauna belgei, dungi pamasukkon akka pahapahanan tu bagasanna. Dungi songo dia mapikiran na muse merancang songo dia menopar kaluar nami sian parawon. Songo dia menopar hiang ni ayat na sumaron, doklah nakan asing. Banyak yang ada di pikiran dari Nuh di bagasan akan namasai. Asura hita ya manginang, dia kekesibukan na menyita roha dohot pikiratta. Dia kahalo jauta, dia kalujat ta marpikir, dia kalujat ta mabahen akka ulaotta. Ngamad dati hita. Ay buasa songono borak na Tuhan adupaku, buasa songono Tuhan patupauku, buasa ikon au mangulahonon. Alanido olodo dia ka nalujay hita marpikir lujay hita mangula jenuh perasaat ta bosan ta hilala. Dang tayong bemadok mauliate. Maka mauliatehon anugrah asini rohani di batado itajalo molo di lehon tu hita akka tanggung jawab jala margogo hita mangulahoni di bagasan nguluta si ganupare. Idolana di partiket ta sinuaing jangankan secara terbuka pajongjokon langgatan pamujian tu Jehovah. Jot na muncul manginang dina loja hita mangula dina gudang akan ata pikiri dina gudang akan ata sarihon jala berusaha hita sudi laho menakluk koni di bagasan ngulutta komplain mahita gabi songna madate marohatta gabi mo rumalas ni rohatta laho madok moliate tu dia bata alayang go sinuak disudia ka pengalaman nai disudia ka nani adupan nai anggona king sudah ikon di paretta alayang go madok moliate tu dia bata dang pola di paretta sinuak di pajongjong ibana do langgatan di Jahuba dibuat ma nasa pinahan nagajing yal ternyata ima sada rencana ni dia bata pitu pasang disuruh akka pinahan nagajingi dang dipabuwa itu sinuak asarongan no pilihono mudah dang ninna au surah hola sapasang do nagajing do naso gajing dipastikan satu jenis dari setiap makhluk itu akan punah ala ikut dipilihon tu dia bata ala ima bisuk ni dia bata disuruh pitu pasang nagajing jaladang dipabuwa itu sinuak jala diboto sinuak do mamake na pinasah ni dia bata tu ibana sapasang sian akka pinahan nagajingi di pelehon tu dia bata laho mabahen las rohani dia bata. Amanginang dongan saha porsiaon naing ma songoni nian nang ngulutta di bagasan partikianon.
Parawi tahaporsiay doi amanginang Yesus Kristus may anggo di partikiat da sinuai. Hanya orang yang masuk ke dalam perahu itulah yang mendapat keselamatan. Dan oleh orang-orang yang di dalam perahu itu, maka makhluk-makhluk yang lain juga akan ikut merasakan sukacita karya keselamatan yang dari Tuhan. Akahalak na bongok di bagasan Yesus ido na malua amangina. Na diduru ni Yesus magurui jala gabi tuhamatian. Hitaon saluh na kana porsia hita do na bongok tu bagasan parawi ima Yesus Kristus Tuhani. Jala manang songod dia pe balgani dosa, manang songod dia pe gudang ni hajahaton di duruan. Saliling di bagasan Yesus do hita, di bagasan parawi, saya na malua do todita. Jaladak kolak kita na malua amanginang. Do molo di palua Tuhan hita, dohok do nang akapahapahanani, dohok do lingkungan na humaliak kita on, gabe malua do bainotta. Hanya orang-orang berdosa, orang-orang yang dikuasai keserakahan, yang tega merusak lingkungan hidup. Hanya orang-orang yang belum mensyukuri keselamatan yang diberikan Tuhan kepadanya. Nasoboi mangargahon lingkungan hidup. Gabedoho amanginang lingkungan hidupi menderita tabain. Gabedoho amanginang lingkungan hidup dohot akapahapahanani mangai alan ido satay. Edo alana di parminggota sadarion asa haluaon na pinatupan ni Tuhani di hita. Boy may amanginang dakkolak kita na madjaloi alay doho manang akka na humaliak kita. Lingkungan hidup, akka pahapahanan, akka suasuanan, akka aek. Molo di manopoti dusay naking ngatabereng amanginang. Gabi rotak aeki, udara pe nga gabi rotak sudi. Dohot lan nakanasin terjadi kelongsoran, terjadi banjir. Sudi nai cenderung godangadoy alani kelalaian. Dohot alani akka hahurangatta laho gabi pasu-pasu di lingkungan hidup. Jala memang gabi mangunai tu hita doi muse pakkorhonna. Alani peliat ta amanginang si pasahatot ta dilanggatan ni ngulut ta ganup keluarga ganup marsada-sada. Tanpa diperintah naing mangulut taon nian gabe silehon roha mauliate gabe sibuan si pilihon pilihan na arga tu adupan ni di bata. Pilihan doy amanginang molo totong hita di bagasan di bata mangula akka ulaut ta. Pilihan doy molo sudi akka najahat humaliak kita alai hita marsi hohot di bagasan akka ulaun na dinggan. Pilihan doy amanginang molo marsi tutu hita mangajara-jari mamuda-muda ya kaya nakota mangulahon lomo ni rohani di bata. Pilihan doy amanginang molo ngulut taon sudi pikirata gugutta dohot pamatang taon tapakke laho pasangapon rohani di bata. Amanginang dung dipilihon sinuak piliani lomo marohani di bata jala angur dianggu piliani uap na hususi gabe didok Jehovah ma naso ulahakku be manorui tanoon alani jolmai. Setelah Nuh mempersembahkan persembahan yang wangi, maka Tuhan memberi sebuah janji kepada Nuh dan keturunannya. Asa saha tinang tuhita di bagasa tikion dang be ulahakku manorui tanoon ala jolmai. Nang pejak pikiran ni rohani jolmai sian si hete honna jaladang be ulahakku mangarage honna sana mangulu songon nahubay ni. Tutudu ya manginang sahat tu sonare nung nga digenapi. Dang be jolmai di torui di bata. Alay pilihan nama di pajongjong. Pilihan perdingganan marhiti Kristus Yesus. Asa molo taida pelangi janji ni Tuhan maitu sinuak. Alay molo tabereng silang ni Kristusi ima pilihan pardengganan naung pinajongjong ni di bata supaya apa yang sudah dijanjikannya kepada Noah itu bisa dilihat dan dirasakan oleh kita yang hidup di zaman sekarang. Jadi dang di halomohon di bata naing manoruhi ta amanginang dang di halomohon di bata laho
marnida hita mate di bagasan dosa tai. Alai di pajongjong do pelian pardengganan ima Kristus di hau pinor silangi. Jala ibana mah na pada mehok kita dohok debata. Manang ise na marsitutu neng mulak tu debata. Saina mangulu do ibana. Jala saina dapotan hasonangan saliling ni lilingna. Alan ido dang adong be amanginang si habiaratta. Saliling adong tano ondang jadi masohok saburon dohok gotilon. Adong do janji pemenuhan dia kekebutuhan di ngolutta si ganupari. Jadi tang pola gabe mabiar hita dang pola ikon gabe ulah honot tak kana sodinggan seolah-olah molodang taule dang mangat kita. Mangat do hita amanginang minum bidu hita. Ay nung nga di jajihon di bata saliling adong tanoon dang jadi masohok saburon dohok gotilon. Mangulama di bagasan parsitutuon dohot di bagasan rohana dinggan. Dang masohot aringali dohot lasniari. Dang masohot ari logo dohot rodoniari. Arian dohot borngin. Ini semua adalah jaminan masa depan kita. Ketika kita hidup di dalam keselamatan. Keluar dari bahtera. Dan telah diselamatkan oleh Yesus Kristus. Nunga tersedia di hita saluhuna amanginang akan narikot dingolutta. Alanido pos maruhatta. Tapi lihon maakapilian na dinggan tuadupan ni di bata. Jala totong mahita tumangihon suarana ganup tiki. Amin martangi yang mahita. Muliati ma ali jahuba nunga taruli hami di hatam di parminggon nami sadarion. Pasu-pasu ma Tuhan hatami mangalihon gugu jala bui hami mangulahoni tingulu nami. Bui ma terpajonjok kami akalanggatan pamilion di koarmu marhiti akka parangi nami marhiti akka parsauran nami. Ali Tuhan di bata asima roham hutangnya ko kami sudi akan narikot di ngulu nami. Songon na yurok ni hatam nunga di paradiho sudi Tuhan. Saliling adong dope tanoon na sujadi masohot saburod dohok gotilon. Na sujadi masohot aringali dohok arilas. Ari logo dohok rodoniari arian dohok borngin. Oma bagabagam Tuhami akka naong pinaluam. Dang pola gabi busisau kami. Jala gabi ulah honon nami na sodinggan. Alam mabir hami dang adong si panganon nami. Dang adong si pakkeon nami. Nunga di paradihoy Tuhan di hami. Alanido pasu-pasu ma narikot di ngulu nami i. Jala luas mahami makatidakon. Tutusi tutudo. Nasa naong pinasahami di hami. Sudi Tuhan asini roham do pasu-pasum do ngoleate madiho. Alanido mangula pehami di bagasa samingguon pos do rohanami bagian sian akka panarihonon mi di tonga-tonga ningulu nami jaloon nami doi. Ala ido bagabagam di akka naporsia diho. Tuhan martangiak kami manangyakon akka ruas ni huriam namarlas ni roha di bagasan na samingguon do tuakatikin aneng roh. Na marulang tahun kelahiran adong 20 halak doh na marulang tahun parsarepion opat keluarga. Sai pasu-pasuhon malas ni roha hahi pason gajang niumur. Jala pasu-pasuhon madame. Songonima Tuhan dongani sudi akar wasmi na marulang tahun. Na marulang tahun kelahiran doh marulang tahun pernikahan. Asa totong gadda. Dohot na sida songon sinowaki pajang jokon langgatan pamilion dia dopanmu. Maka mulatehon sudi akka asini roham nang saha di tonga-tonga ni ngulu nasida. Tangya ko kami Tuhan akka anak dohok boru ni huriam nanaing mardongan saripe nang tertiting sadarion di tonga-tonga ni huriam. Ima si Jan Krisberry si Hombing dohok Natasia boru munte nanaing majalo pasu-pasu pardongan saripion di hari Jumaton di huriam HKBP Manuelon. Saya pasu-pasu ma Tuhan sakap nasida. Pasu-pasu ma Tuhan hasuhuton paranak hasuhuton parburu. Pasu-pasu ma tarlumubi anak dohok burumi. Asa gabi sikop las ni roha di jalo nasida. Dung sahat tu nasida pasu-pasu pardongan saripioni. Lehon hahi pason di nasida saluhuna. Asa tuk nasida laho majalo akalas ni rohai tuari naneng ro. Nang di yanakun di huriam Brigadir Daniel Tambunan dohot Dr. Agnes Cynthia Borusilaban. Nanaing terpasu-pasu di tanggal 21 Oktober naneng ro di GKPI Kuamang Juning Muara Bungo.
Saya pasu-pasu masakap nasida Tuhan, pasu-pasu hasuton para anak para buru, tarlumupi pasu-pasu ma anak dohuk borumi, asa marlas ni roha nasida, laho majalo aka nadinggan nauli siako, pasu-pasu pardongan sari pioni. Pahipas daging dohuk to di nasida, asa sikop nasida majalo ulauni di bulan Oktober di tanggal 20 sada nanaing ro. Songni mali Tuhan hutangi ako kami aka program rutin pelayanan di tonga-tonga ni Huriam. Dohok program tahunan di tonga-tonga ni Huriamon. Sai pasu-pasu ma saluhna perdalan ni programi, pasu-pasu akan nama kubasi, pasu-pasu Tuhan nang sudi ruas ni Huria, laho manupahi program dohot aka pelayanan ni. Asa saluhu nai makoron las ni roha di hamina sa Huriaon, jala marsangak maho Tuhan hinorhon ni. Song ni mali Tuhan hutang ako kami nangak kadongan nami ruas di Huriam, ama nami ina nami, dohot aka yanakom muna di bagasan parsahiton. Asa lehom mahamamalum Tuhan. Secara khusus di amang SO Pardidi, Sianwi Galilea, namar sahit nuang di rumah sakit Siloam Jakarta. Di hatuan ni amanami i. Sadok upasahat hami do totong daging doh todini amanami itu tangamu. Homana punang uluna Tuhan. Jala homa totong namar mudu-mudu ibana. Sudi akka pengobatan na di sinalona di rumah sakit. Parhitiamu may Tuhan, mamargugoyhon amanami i. Manang sa deliling nari luasom mo amanami i Tuhan mangulo di hasyanganon. Maragugo ma amanami i, lahu pasahatod daging doho todina tuho. Maragugo manang sudi pinopar na Tuhan manangyakon. Doho pasahaton amanami itu bagasan tangamu. Songonima Tuhan nang diinanami inang opung Florencia, Buru, Tapubulon, Sianwi Jericho. Natongod dope di pemulihan, lehom ma gugu, hamamalum, pasu-pasu ma Tuhan, hamamalum nasik kopi di inanami i. Doho di amanami amang Elpin Pangaribuan Sianwik Nasaret, naung selesai tindakan operasi jantung di rumah sakit Adam Malik, say pahot ma Tuhan asini roham di nguluni amanami, pamalum ma amanami sian persahiton na, mulak sian rumah sakit Jalabuy ma muse beraktivitas, tarlumubi lau marparsauran dohot ho. Di amanami amang Dr. Erwin Pardidi di Sianwik Bethlehem di rumah sakit jantung Jakarta Nuaing, pasu-pasu ma Tuhan akan tindakan naung jinalo ni amanami di pangobation ni jantung ni amanami sa anggiat ma buhi Tuhan dengan akan tindakan medis jala malum ma amanami i marlas ni roha ma amanami do sudi keluarga di sudi akan campur tanganmu pangurupiomu di bagasan ngulu ni amanami i nang di amanami Effendi Sianipar Sianwik Bethlehem namar sahit noeng di rumah sakit Adam Malik lehom mali Tuhan hama malum lehom magugu jala urupi ma akan medis na mangubati nang keluarga pena mendampingi saluhu na Tuhan parhitiam mumay pasahaton hahipason di bagasan ngulu ni amanami i nang dianakon nami si Giovanno Albert Simanjuntak na marsahit di rumah sakit Royal Prima Sianwik Jericho lehom maali Tuhan hamamalum di anak kami pasu-pasu ma Tuhan asa sehat ibana sian rumah sakit hatok mulak jala taruli ibana di las niroha nang sudi keluarga pe ala ditupak hongoluna marhahi pason puji hami ho Tuhan margugu jala di jauho do hami huriam gaduk marsada-sada pasahaton akka pilihan nami song hatam nakubigi hami sadarion upajang jok kami do sian nasa tolak ni gugu nami Tuhan pilihan langgatan pamilihan di tonga-tonga di ganup keluarga nami jalahu pasahat hami doi marhiti-hiti huriam ali Tuhan say jalo mah jala say lomo maroham di akka pilihan nahu patu pahami akan ang pinasahat ni ruas ni huriam di tonga-tonga ni huriamon say di halamohon roham ma Tuhan akka pilihan nahu buak kami tu adupanmu jala pakyon ni huriamon may Tuhan laho papatarhon harajaumu di tonga-tonga ni portipion nang disadok na humaliyang pe mauliate ma di pasaha rohanami ali Jehovah Tuhan nami upuji hami guarmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tapapungu mapiliat tatujulo huhu mahita maredde.
Sada jongcok kita. Huriani Tuhata, saya di pasu-pasu di batama rohanang pikiramuna, lahum jalo aik hanguluan, dohot hadamion nasian Tuhatai. Amin. Saya parkukui mahami ale Tuhan. Saya di pasu-pasu di batama ngulut tagabi mual hanguluan, lahum abuan hasitongan dohot hadamion, tuak kadongata nang saluhut na tinopa na di bagasan parukilon. Amin. Saya parkukui mahami ale Tuhan. Tatangi akom mapeliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songop panesa nami, di dosa nidongan namardu satu hami,
unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ai ho donak tuna harajao dohot hago gao rodi hasakapon saleleng ni leleng na amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaroho madamena tu todim. Amin. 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 Selamat hari Minggu madihita, unang mamulak kita manginang tabegima persembahan korsian lansia, pasatay matu lansia, songoy nang tu panitia. Cek. Iya, Pak. Cek, cek. Cek, cek. Cek. Cek lah he. Cek, cek. Cek, cek, cek. Cek. Baga-baga lo baju ni ala inang dot amangona deh. Jadi dihita ruas ni HKBP Immanuel Sadarion na tampil di lelangkur minggu siang ima punguan kur lansia. Ot saruba dot sekolah minggu. Mula sekolah minggu aka natoras natong nama lelang. Jadi molo lansia ya nakon nama dohot hopuna de. Jadi ria maita mangalean lelang di punguan kur lansia mulai tema. Yeah.
Widi Mahmud. Songon. Ada Mas Eka. Songon. Kami naburi bayon nami nong akalansia kami nong akapensiu kami alai pemujung nami di debata anggiat tum di parar debata lebih kami pasal tentang bagi kemudian alai kelas nami di dalam kesempatan Tuhan pasal kemudian di debata siap hubungan persamaan dengan 500.000 rupiah. Kalau saya akan berkata dulu asal baru sebelum mengalir ke sini, saya kami itu pribadi makan dulu lah di rumahku asal rumah, bisa? Mana dia ini kamu mau di mana dia? 200.000 rupiah. Ada berapa? Cek. Itu ini Nyonya Sibarani Burusianan atau adik kami Evi barangkali. Evi Nyonya Sibarani Burusianan. Ayo mau dikasih kan? Oh, mami. Sebelah Nyonya 5 juta deh. Ya, siapa? Sibarani. Rupiah. Seperti terakhir kemarin minggu lalu rumah yang di video di sana Anakmu Manulu Guru Kuto. Anakmu Manulu Guru Kuto. Kasih berapa yang dikasih? Yes. Terakhir berapa dulu juga. Jadi 100.000 rupiah. Senang dulu apa dia hari ini? Lalu saya tahu. Ya 10.000 dan 1.000 juga.
Siap keluarga Semanggi, guru masa ibu 100.000 rupiah. Guru baca saja. Iya, anu be. Segini berarti saya terakhir Iya, inang iya nanti ya mau nyumbang kepada usia nanti ya. Ya, 100.000 rupiah. Terakhir berarti selesai pada lansia yang lima teh, nah bonus juga maksudnya matahari semua. Iya. Oh, saya juga. Iya. Mau lihat 500.000 aku kian. Udah. Apa lagi? Nah, masa saya bilang sampai terakhir. Buri meja loh. Guru senturi. Isi. Oh, ada satu orang. Inang Singapura mungkin bisa menumpang Inang. Inang mau Jeffrey, Inang. Hasil roh bilansial. Jadi 100.000 rupiah. Iya, sampai. Tulis dan aku adalah aku Jeffrey 9 juta mana ya, ya. Siang ketua 100.000.
Siang keluarga dua, 100.000 rupiah. Iya. Mulai sekarang, upaloy na yung rupiah. Dari keluarga ekonominya Bumi 300.000. 300.000 rupiah. Baru kan? Iya. Lebih. Ini lebih. Kemarin dari mana saja sampai mana dia. Nah, dari ini menjadi oleh Tuhan kita menjadi warga orang kami, lasohani bila kamu kami manusia. Ambian warna nairo, lalu orang mose anggota lingkungan lansia dan kita pramuka menjadi fakta. Mulai dari kalau video kita kasih dipas kemudian satu video. Jadi alhamdulillah seroba so nabi naik di kota tusi noah padua apa soi siang amati yang gabe di Madua mati di apa yang dibakar sebelum nanti ala juga kami mengambil dengan lain masa dari bagi itu apa yang Tuhan. Total sementara obat juga 150.000. Puji Tuhan. Oh
Puji Tuhan. Oke. Bisa. Enggak jadi di siang awalnya setelah tadi kita sore untuk berrekreasi sejenak. Mari kita. Oke. Siapa bilang lansia tidak berguna? Oke. Baik, jadi dahulu asal Tuhan nanti. Puji Tuhan, total teratur stadion berapa? 5.405.000 rupiah. Pentarget saya sudah jadi ada belum masuk.
Ayo, kita dulu baru dengan mama. Ayo, satu, dua. Ya, satu, dua. Ada nggak jargonnya lansia ini? Ada. Nah, ayo, yuk. Tetap semangat di hari tua. Oh, ini video. Latihan dulu, yuk. Latihan dulu, karena sudah lansia. Satu, latihan dulu ya. 1, 2, 3. Hidup lansia. Hidup lansia. Hitungan ketiga ya. 1, 2, 3. Hidup lansia.
Luna masih dua bis panjaikan serot tadi ini. Abi udah siap.